Buenas noches. En esta oportunidad vamos a realizar e identificar los puntos de auscultación cardíaca. Primero con el aórtico, el segundo espacio intercostal con borde paraesternal derecho. Ahora en el pulmonar, segundo espacio intercostal con borde paraesternal izquierdo. En el tricúspide, cuarto espacio intercostal con línea paraesternal izquierda o borde esternal izquierdo inferior. Y por último mitral, quinto espacio intercostal con línea medio clavicular izquierda.